Taza Kobaltlardan soraǵanlar ushın taza Kobaltlardan túsiremiz. Kórip turǵanıńızday, qara, taza Kobaltlardan bar. Aq deysiz be, Zevs deysiz be, Dark Moon Blue deysiz be, hámmesinen bar. Endi óziń bir basın tanıstıra ber. Dark Moon Blue, 2024. 2024. Metan gazı bar. Metan gazı bar. Bahası 167 million. Bahası 167 million. 23 ya bul hám? 24 mınaw, mınaw 23. Mınaw 23, Zevs ya? Zevs 23. Probeg neshe bunıń? Probeg 27 mıń. Probeg 27 mıń. Kraska taza bári. Kraska taza. Probeg neshe bunıń? 27 mıń. 27 mıń dedik, ya? Bunıń bahası qansha aytamız? Bahası 155 million. Bahası 155 million. Bul da sonday ma? 2023. Mashina benzinde, chexol polik, myagkiy balonı bar. Chexol polik, myagkiy balon, hámme zatlar. Bahası 150 million som. Bahası 150 million. Jáne de 2023-jıl. 2023-jıl. Probegi 7 mıń. Probegi 7 mıń. Bahası 155. Bahası 155. Usınday túrdegi приложение shıqqan eken, satıw boyınsha A Bazar degen. Usını jazdırıp alsańız, mashinalarıńızdı arzan satsańız bola beredi eken. Minekey, usı programmanı tartıp alıń. Play Marketke kiresizler, sol jerden tartıp alsańız boladı eken. Minekey, kórip turǵanıńızday, A Bazar degen programma bar. Sol skrinshottı qollasańız, arzan mashinalarıńızdı sol jerde tez-tez satıwıńızǵa boladı eken. Bul neshe jılı? 2023. 2023. Probegi 7 mıń. Probegi 7 mıń. Metanı bar, Evro 4. Metanı bar, Evro 4. Bahası 155. Bahası 155 million. Bul? 2024. 2024. Bahası 170 million. Bahası 170 million. 2000 kilometr. 2000 kilometr. Endi salonların hám kórsetip ótip keteyik. Jańa aytqanday, mashinalarıńızdı tez satıwdı qáleseńiz, A Bazar degen приложениeni jazdırıp alsańız, sol jerde mashinalarıńızdı tez satıwıńızǵa boladı eken. Aq cvetinen bar ma? 2024. Chexol poligi bar. Chexol poligi bar. Bahası 172 million. Bahası 170 million. 172. Kelisip beremiz deydi. Kanaldıń atınan kelseńiz, áytewir, kelisip beremiz. Áytewir, Kobalt bolsa tabıladı, ya? Tabıladı. Kobalt bolsa tabıladı. Kredit qanday bolıp atır? Kredit parqı joq. Parqı joq. Telefon nomer? 93ten. 93ten. 716. 716. 95 55. 95 55. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóresizler. Assalawma áleykum, qaraqalpaq xalqı. Tashkent Motors Qaraqalpaqstan avtosalonında tayın turǵan avtomobillerdiń túrleri: JAC GS6, G7, GS8, pikap T8, BAU, Dongfeng avtomobillerin bir saattıń ishinde alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizdiń mánzilimiz Allayar Dosnazarov kóshesi, Shımbay jolı. Yaǵnıy aytqanda, ekewiniń kesilispesi, ekinshi medshkoldıń qarama-qarsı tárepi. 2013-jıl Matiz 5ten kóremiz. Probeg qanday boldı? Probeg 300 den ótken. 300 mıńnan ótti. Motor ходовой saz. Motor ходовойlar saz. Kraska? Kraska mayda-shúyde bar. Mayda-shúydeler bar. Udar joq. Chexol polik, polyuks pa? Polyuks, minekey. Chexol polikler bar. Rul salındı ma? Sparktıń ruli ma? Sparktıń ruli, minekey. Tórt myagkiy balon. Metan bar. Metanı bar. Shirik jeli islendi ma, ne qıldı? Shirik jeli islendi deydi. Motor? Motor saz. Saz, may jemeydi ǵo. May jemeydi. Metan gazleri bar. Qansha aytamız endi naqqa? Naqqa 48 aytıp atırmız. Naqqa 48? Aytıp atırmız, kelisemiz. 48 aytıp otırmız deydi, kelisemiz deydi. Tórt porshın ya bul, ya? Awa. Tórt porshın. Dogovor bolsa da kóre beremiz. Dogovor bolsa da kóre beremiz deydi. Basınan neshe bolıw kerek? Qolına qarap, 10, 15, 20. 10, 15. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóresizler. Telefon nomer? 91. 91. 307. 307. 35 00. 35 00. Naqtıń bolatın jeri qanday? 46 bolsa beriledi. 46 bolsa beriledi. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóremiz. 2023 jáne bir Gentra bar eken. Mashina mexanika. Qarası betinen minekey. Kraska? Kraska joq, ulıwma. Ulıwma joq kraska. Taza kraska. Probeg neshe? Suxoy polik 27 mıń. 27 mıń probeg. Ballon basıldı ma? Awa, myagkiy ballon. Myagkiy ballonlar basılǵan. Solnцезащита, tonirovka bári bar. Solnцезащита, tonirovka hámme zatlardan basılǵan mashinaǵa. Metanı bar. Metanı bar. Okey, mashina metan gazleri bar eken. Bunı qansha aytamız? 165, kelisim bar. 165, kelisim bar. Qayer mashina edi? Xojeli. Xojeli mashina. Nesheme shıǵadı eken kredit? Kredit, oy, bilmeymiz. Bilmeymiz be? Telefon nomer? 90. 90. 664. 664. 87 87. 87 87. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2024 Kobaltten bar eken. Mexanika. Mashina mexanika. Bul avtomat korobka, ya? Awa. Darkman Blue ǵoy. Awa, Darkman Blue. Kraska taza. Taza. Probeg neshe bolıp tur? 14 mıń. 14 mıń. Metanı bar. Metanı bar. Ishleri tóselgen. Ishleri ne qılǵan? Chexol, polik hámmesi. Chexol, polik, hámme zatlar gotovıy ma? Basqasha chexol, poliklardan qoyılǵan eken. Chexol, polik hámmesi qımbatınan basılǵan. Qımbatınan basılǵan deydi. Mınawsı qanday? Bul hám sonday. Bul hám sonday ma? Tek avtomat ta bul. Bul avtomat korobka. Myagkiy ballonları bar biraq. Myagkiy ballonları bar. Bunı qansha aytamız? Bul da 170. Bul hám 170. Mınaw? Bul 171. Bul 171 aǵı, ya? Awa, mınaw mexanik, mınaw avtomat. Kelisemiz, ya? Kelisemiz ekewine. Ekewine hám kelisemiz deydi. Mına aqtı 140, 150 million bolsa, ústin qarasamız. 140 million, 150 million bolsa qarasamız. Ústin qarasamız. Eger de jay bolatın bolsa da, qanday boladı? Kóre beremiz ba? Yaq, tek nege? Aqshaǵa. Aqshaǵa ma? Naq aqshaǵa deydi. Telefon nomer? 99. 99. 545. 545. 27 72. 27 72. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóremiz. 4 ay boldı kelgenine ekewine de. Ekewine de 4 ay boldı deydi kelgenine. Qayerdiń mashinaları? Nókistiń mashinası. Nókistiń mashinaları, ya? Minekey, variantlar boladı deydi, telefon nomerlerge baylanısa beresizler. 2023, 2024-jıl salonnan shıqtı deydi. Kabesten kóremiz, Kia Kabes. Motor ekilik, turbina ǵoy, ya bul? 180. Turbina motor. Probeg neshe? Probegi? Benziniń bildirmeydi eken. 25. 25 mıń probeg. Fiat degeni ma? K 5 ta. Kia K5 degen mashın. Minekey mashın. Salon kórinisleri. Benzinde ǵo. Mashın benzinde. Okey. Artınan keyin minekey. Artı kvartira, bir kvartira. Diski rodnoy, ya, óziniń? Ballonlar basıldı deydi. Qansha aytıp turmız buǵan? Bronetonirovka bar aldında. Bronetonirovka bar. 380 ge. 380 aytıp otırmız. Neshe bolsa boladı? Oy, kelisimi bar ǵoy. Kelisim bar, ya? Zvonok ete berseń, kelisim boladı deydi. Telefon nomer? 90. 90 707 55 22. 55 22. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2018 Ravonnan kóremiz, Spark. Mexanika ma? Avtomat. Avtomat korobka. Saka disklerden basılǵan. Óziń rodnoy ne ǵoy, ya? Ravon. Подогрев сиденья bar shıǵar, ya, buda? Joq pa? Minekey, mashina chexol, polikleri de bar. Metanı bar. Mashina benzinde. Saka disklerden basılǵan. Mashina benzinde eken. Zor bolıp taqlanıp turıptı. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóremiz. Kraska taza. Qansha aytıp turmız buǵan? 110 million. 100ge bola ma? Ya, ya. Neshege bolıp qaladı? 108ge sorap attı. 108ge soradı. Zor soraǵan, ya. Telefon? 95. 95. 707. 707. 81 88. 81 88. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Kredit nesheme shıǵadı eken? 34 million shıǵadı. 34 millionmen shıǵadı, ya? 4 jılǵa, ya? 3 million 200den. 3 million 200den. Minekey, qızıqqanlar bolsa kóre beresizler. 27 milliondı berip, meni alıp ketip tur eken. Tayshap tur, minekey. Spark 2019, ya? Saka diskler basılǵan buǵan da. Minekey, kórip turǵanıńızday, mashinǵa normalno qaralǵan eken. Kraska? Kraska joq. Kraska joq. Probeg neshe? 133. Neshe? 133 mıń. 133 mıń. Polnıy shumka mashina. Polnıy shumka deydi. Sabvufer, kolonka deysiz be, hámme zatlardan basılǵan. Kamera. Magic Car, kamera, hámme zatlardan bar eken. Minekey, mashın, metan gezleri bar. Kolonkalar, sabvufer, hámme zatlardan basıldı deydi. Mashın, minekey, metanları bar. Bizlerdiń xit sózimiz tıńlaw barısında. Salon kórinisleri. Chexol polik, monitor. Qaraqalpaqstan ushın bir layk. Sidenege ǵoy, ya? Pokolenie, ya? Tonirovka, ruxsatnama bar. Bar, 11 ay bar. 11 ay bar deydi. Ne kerek, bári zat bar, ya? Ne kerek, bári bar deydi. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóre beresizler. Qansha aytamız onı? 27 million bereseń. 27 million bereseń. 3 million 300den. 3 million 300den 4 jılǵa, ya? Basta 27 milliondı beresiz. 4 jılǵa 3 million 300den. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóresizler. Telefon nomer? 95ten 707 81 88. 81 88. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóremiz. 2021-jıl Jentradan kóremiz. Arzanlaw aytıp atırǵan eken. Mashina mexanika, ya? Mashina mexanika. Qara svetinen. Probeg neshe? 87 mıń probeg. Chexol poliklerden bar. Probeg neshe? 87 mıń dedik, ya? 87 mıń, ayıp qoya bermeysizler. Qayta-qayta soray beremiz bizler. Steklopodemnikler bar. Kraska joq. Motor. Ходовой. Metan bar, ya? Metan bar. Metan bar. Prostoy ǵoy. Prostoy. Tonirovka bar ma dedim, ya? Aldında ne bar? Solnecezащита ma? Solnecezащита ma? Oǵan basqa joq. Basqa joq. Qansha aytıp turmız bunı? 140. 140. 35ke soradı, 135ke. 135ke soraldı. Neshe bolsa beremiz endi? 37 bolsa beremiz. 37 bolsa beriledi ma endi? Qayer mashina? Taqatashtıki ǵoy. Taqatashtıń mashina. Telefon nomer? 99. 99. 595. 595. 26 50. 26 50. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2015 Matiz 3 porshınnan kóremiz. Qırt prostoy ma? Qırt prostoy. Qırt prostoy, eksport variant, ya? Kraska. Shirik jerler islenildi ma? Shirik jerler islenilgen. Probegi neshe? 293. 293 mıń. Chexol polikler bar. Motor jıynaldı ma? Motor ходовой saz berdi. Motor ходовой saz. Metan ballonlar kórinip turıptı, minekey. Qansha aytıp turmız? 55 million aytamız, kelisemiz. 55 million aytamız, kelisemiz. Neshege bolıp qaladı? Ashıq pa? 50ge pitedi ǵoy. 50ge pitedi. Dogovorǵa da beremiz. Dogovorǵa da beremiz deydi. Nolden hám bola beredi. Nolden hám boladı. Nolden qanday boladı? 2,5 millionnan 40 ay boladı. 2,5 millionnan общий 100 millionǵa túsedi, ya? A tak narqı 50 million, sonıń 10 millionın berse, arjaǵına birge bir qosılıp beredi. Minekey, ayına 2,5 millionnan alsańız boladı, nolden dep atqanlar, izlep atqanlar kóp edi. Xabarlasıp kóre beresizler, Matiz minekey sizler ushın. Telefon nomer? 97den. 97den. 220. 220. 86 81. 86 81. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2024-jıl Kobalttan kóremiz. Avtomat korobka. Mashın kelgen 2 kún bolǵan eken. Taza mashina izlep júrgenler bolsa xabarlasıp kóremiz. Nomer alındı ma? Minekey. Probegi 76 kilometr. Avtomat korobka. Nomer alındı ma eken? Schyot pa ya? Nomer? Nomer aldım. Nomer alındı, ya? Keshe aldım. Nomer alındı. Mashın esap basılmadı, ya? Ya, esap joq. Esap joq. Qansha aytamız? 169. 169. Kelisemiz, qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóresizler. 169 million, 2024-jıl. Telefon nomer? 90nan. 90nan. 577. 577. 11 43. 11 43. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2014-jıl Nexia 2den kóremiz. Motor? 1,6. 1,6 Dons. Kraska? Shep krelinde tek. Shep krelde ma, usı shep krelde. Oblesovka basıldı. Novıy ballon, tórt ballon. Novıy tórt ballon basılǵan. Probegi neshe? 330 mıń. Prostoy, ya? Prostoy gidravlika. Ekinshi qulpı bar. Túbi bagaj hámmesinen bar. Bunı qansha aytamız? 70 ayttım. 70 aytamız. Land Rover islenildi ma? Bir márte isledim. Bir ret islenildi. Qansha aytamız bunıń naqı? 65ke pitedi. 65ke pitedi, ya? Konkretno pitetin jeri deydi, dángáli degendey. 90nan. 90nan? 653. 653. 78 68. 78 68. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Spark 2022-jıl, delfin cvetten. Kórip jiberemiz, ájaǵalar. Minekey. Tórtinshi poziciya, avtomat. 15 mıń probeg pa? Metanı bar. 2022, 23, kuzov 23. 90 594 67 75. Qansha aytamız naqqa? 130 aytamız, kelisip beremiz. 130, 100ge tuwrılaymız ba? Neshe somǵa tuwrılaymız? Telefonlasamız ǵoy. Telefonlasamız. Kelisemiz ǵoy. 130 deydi. Kelisemiz deydi. Qayǵas pulın qaytamız deydi. Neler basıldı? Metan bar. Metan gaz, myagkiy ballon. Myagkiy ballon. Chexol, neler joq. Chexol, polikler joq. Alsa beremiz ba? Kóremiz be? Ózi salıp ala beredi ǵoy. Ózi salıp ala bere ma? Staylı bar endi. Tóbesi basıldı ma sonda, qara? Yoq, заводской. Заводской sonday ma? Заводской sonday deydi. Motor, ходовой, hámme zat saz. Saz bári. Telefon nomerleri usı ǵoy. Nókis mashina edi. Родной краска полный. Полный родной краска deydi. Telefon nomerleri usı, kórip turǵan sizge qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kórseńiz boladı. Damas soraǵanlar ushın Damastan bar eken, minekey. Úsh Damas bar deydi. Qáleseńiz молочный, dark blue, aq cvetinen bar. Probegi neshe bulardıń? Mına ekewi nol probeg. Nol probeg pa? Nol probeg. Mına 18 mıń júrip tur. Metan gazleri bar, ya? Metan gazleri bar. Minekey mashın. Metan gazlerinen bar. Kraska taza. Taza kraska. Aha. Kraska da taza deydi. Chexol, polikler bar mashında. Minekey mashın. Damas dep júrgen bolsaq, kórseńiz boladı usı videonı. Tolıqlay kóriń. Layk basıń. Minekey. Mashın pakette. Metanı bar ma bunıń hám? Úshewiniń hám metanı bar edi ǵoy. Úshewiniń hám metanı bar deydi. Qansha aytıp turmız? Qansha aytıp turmız? 109 million. 109 million. Mınaw 108 million. Mınaw 108 million. Bolatın jerleri me qanday? Kelisemiz ba? Kóp emes deydi. 105ke tuwrılaymız ba bárin? Kelisemiz ǵoy, zvonok ete bersin. Kredit nesheme shıǵadı? 28, 29da kerek. 28, 29 millionday shıǵıp qaladı deydi. Ki Damas izlep júrgen bolsa xabarlasıp kórseńiz boladı. Telefon nomer? 91. 91. 395. 395. 66 33. 66 33. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız.